Nyadi, kitai nyau ngenang siti cherita ti kala nyadi ba menua kitai mensia dulu kelia munya. Aku tu nyu mai kitai enda ngira biak tauka tuai pulai baru ngagai gaya pengidup aki ini kitai dulu kelia. Baka nya ke madi au. Bah, aram aku legi bekayuh ka kitai. Nyadi kita nya legi duduk jenuh ninga ka aku nusi kitai ensera tu au. Pama udah datai ba penyangkai legi nemu aku madah ka kitai ok. Sambil aku nusi ka kitai ensera sambil aku ngayuh ka kitai perau. Sambil kita legi bayam pemanah rampa menua kitai Iban dulu kelia agi begulai enggau babas, begulai enggau kayu besai-besai enggau ninga munyi jelu jinak sereta bayam pemanah sida ke sulai terebai ti bisi bepansa enggau kitai tu legi. Nyadi dulu kelia menua kitai Iban. Agi semak begulai enggau antu enggau jelu. Lalu menua kiti Iban maya nya sigi begulai enggau antu sema ku jaku nya meh orang suba suah amai ngena sempama jaku munyi tu. Antu baruh dagu pia ku orang tuai suba neh. Laban menua maya nya deh sema ku jaku antara antu enggau kitai mensia ke agi idup ba dunya tu semina nipis kulit terung aja sema ku jaku au. Lalu maya nya mega kitai suah amai dikachau antu. Dunya maya nya diibun kitai mensia, lalu ba langit din diibun sida macham antu gerasi. Cherita kitai bepun ba ditu. Nyadi ba langit din suba mayuh macham bansa antu gerasi ti nguan langit maya nya. Nyadi bisi dua iku antu gerasi tu tadi melaki bini. Iya ke laki entadi benama Gerasi lalu iya ke indu entadi benama Gerasa. Aaa nyadi seduai tu tadi lebuh maya ke narai pengawa batang langit din deh. Sama nilik ke baruh meda menua kitai mensia ba baruh langit tu belama. Aaa nyau pemuas muas seduai ke bayam pemanah rampa menua kitai mensia tadi. Dia deh seduai iya nyu nyinuk bendar wai berati ke ulih gaya pengawa kitai mensia tu ba baruh dunya tu. Nyau rindu seduai iya. Nya meh tadi nyuasai ke deka nurun ke menua kitai mensia kitu sida nya tadi deh seduai melaki bini ne tadi deh. Dia bini palu bejaku madah ngagai laki munyi tu. Uji meh tua ulih nurun kin. Udah tentu aku rindu amai bayam pemanah rampa menua mensia sida nyin. Pia ku bini iya bejaku tadi ke benama Gerasa nya tadi deh. Aa laki iya ke ba sepiak nya tadi sama mening ke baruh langit kin. Mina. Ngauk ka aja laban kasih ninga sebana bini iya tak ari suba-suba madah kediri deka nurun ke menua mensia deh. Nyadi ari siti, Antu Gerasi ke laki entadi pan bejalai laban deka ngiga kayu api dikena seduai bini iya berapi tengah hari nya. Benung ke ngiga kayu api nya tadi, dia Antu Gerasi nya tadi ke laki nya pan lalu bisi tepeda ke siti bukit ti tinggi amai ari jauh. Nyadi tuchung bukit nya diperatika iya ari endur ke nilik nya tadi nyau rembus ngilah remang sema ku jaku. Iya tadi pan lalu belawa berumban-berumban pulai ke rumah baru. Datai ba rumah iya pan lalu madah ke bini iya utai ti dipeda iya tadi. Ai ninga rita nya tak berita manah bini pen lalu berumban ga mai laki sama ngelawa endur ke dipadah ke laki nya tadi deh. Aa nama deh belawa meh seduai nya tadi betunda udi. Laki dulu bini ga dudi. Ngelawa tuchung bukit ke dipeda laki nya tadi. Datai seduai dia laki nya pen lalu mai bini iya nurun ke menua mensia ari tuchung bukit nya. Dia deh bini lalu bejaku. Nama nakal bukit nya lagi alai tua nurun. Tetipak ke pemesai sereta pemerat tubuh tua tu bukit nya lagi. Enda alah tak runtuh bukit nya lagi nama dikena tua pulai ke langit kitu baru lagi teh. Pia ke bini iya wai bejaku nanya laki iya agi takut debai nurun nengah bukit nya deh. Emm ti pia aku ga dulu nurun ketua nguji ketua dulu. Enti bukit tu nakal alai aku nurun legi, baru nuan tau nitihka aku nurun. Ti nyema bukit tu tak runtuh alai aku nurun legi, nadai ku enggau agi. Ba menua mensia am aku tu mati ila. Asal meh aku udah nguji ngaga nama utai ke deka kingin ati nuan. Pia ku ke laki nya bejaku nyaut bini iya. Nyadi bala semua. Enggai ka kita enda nemu deh aku madah ka kita. Bukit ti ditemu seduai nya tadi iya nya bisi ba menua Kalimantan Tengah din ba menua Indonesia din. Nyadi nama bukit nya disebut sida iya ba din Bukit Puru Sandukui. Pia ke nama nyau ti kita kin tau kita nanya dini endur uhh bukit nya. Diatu agi bisi bukit nya din. Aku bisi nanya sida iya ari nya. Iya jangka ka aku mayuh amai kitai enda nemu sereta enda kala meda bukit tu neh. Nyadi bukit tu pemadu tinggi ba menua Kalimantan Tengah din. Tuchung bukit tu sigi ngilah remang tauka awan ko kitai kemaya hari diatu tu. Nama deh nurun mantu gerasi nya tadi ke laki ne tadi ari bukit nya peda enda lama udah nya wai datai gia ba baruh tanah din. Meda bukit nya tak enda patah sereta nakal alai laki nurun tadi dia bini lalu nurun mega ari bukit nya. Au naka meh pengaga seduai melaki bini laban sama udah mujur sereta ulih ngasaika ngindik tanah ba dunya kitai mensia. Seduai pelalu bejalai ba kampung puang dia tadi enggau ati gaga bayam pemanah rampa menua kitai mensia deh. Nyu mua-mua seduai ke bejalai nya tadi bayam pemanah rampa menua dia, dia deh bini entu Grasin tadi ke benama Gerasa madah kediri lapar. Ooh ti pia manah tuang ngiga sida mensia ke selalu dipeda tu ari langit din. Bisi kena tuang ngisi perut tua lagi. Pia ku laki iya madah ngagai bini iya. Ooh nama deh wai ninga ka ngiga mensia ke dempa lalu ada nan ritik liur bini iya laban sigi lama tenguk ka makai mensia. Seduai pelalu bejalai neresa kampung puang dia ngiga dini bisi mensia tauka menua orang ba dia. Pemuas-muas ke bejalai entadi duai dia seduai nyu rembus ba siti umai orang. Dia seduai meda mensia ke ba umai nya tadi nyu ami pepar ngelari kediri meda seduai entadi nyu rana-rana entu gerasi datai ba umai mensia nya dia. Iya ga besai sereta tinggi sema ku jaku duai peninggi seduai nyu ka sama bela enggau peninggi puchut tapang nya ni ne mensia nyu ami takut nya kitai meda remban betakut meh ku duai. Tambah mega tubuh sereta gamal seduai nadai sebaka enggau orang ke ba dunya dia nya tadi. Ni ga bala mensia nyedia alah lari ke seduai. Ukai nya tegar ke kitai mensia pama lari ke antu gerasi deh sekali nyingkang udah sema ku jaku. Setanjung kaki nya nyingkang dini ke talang lari ke nya. Ada enda chamang-chamang antu gerasi nya wai ke laki nya tadi lalu nangkap sida ke bisi bumai nya lalu disuwa ke ngagai bini iya. Peda ku enda lama udah nya wai munyi nyawa sida mensia kerau rawan tadi. Pan lalu tengkelap nadai memunyi agi. Dini nya ka bisi memunyi agi pama utai terengkah dalam perut din. Gaga meh seduai ne tadi wai laban sama udah kenyang makai kitai mensia ke bisi bumai dia tadi peda enda lama udah nya seduai palu lesap. Laban maya nya hari ke ujan nyala ne tadi pan udah ga badu ujan. Nyadi tu nyung ka ne ingat sebut aku tadi deh bala semua. Lebuh seduai ke nurun ari tuchung bukit nyin tadi, ari maya nya sigi iya benung ujan nyala beraya. Ko sida ke tuai nusi enti maya ujan nyala kitai anang sekali-sekali bejalai ba sebelah kampung puang. Enti kitai benung gawa ba tanah maya nya tau ngetu dulu tau mulai kediri ke langkau enda lama deh seria ke nganti ujan nyala nyin tadi badu ujan agi. Laban maya nya meh sida antu gerasi nurun ari langit ngiga babi ba menua kitai kitu. Nya nemu kita nama reti jaku aku tu. Am asai ka aku, aku udah bisi nerang ke reti reti ujan nyala dulu suba. Kita tau kita nguji ngiga video nya ba channel aku tu deh. Bisi aku nerang ke reti ujan nyala nya. Aa sida ke ba rumah din pan lalu ngesah ke umai kiya. Meda sida ke beduruk ngetau entari tak lalu enda pulai-pulai meda hari nyudah lemai deh. Nya alai datai sida ba umai dia, dia sida meda bekau kaki mensia besai amai wai. Iya ga ukai siti aja, nyau aja iya kaki mensia ke besai entari dipeda sida iya dia. Dia deh sida iya lalu nemu bala sida serumah ngetau ke beduruk entari udah mati ulih diempa antu gerasi. Aa nyau ninting hari. Seduai melaki bini entadi setiap kali bisi ujan nyala sigi nurun ke menua mensia lalu ngiga mensia ke dempa. Baka nya belama-lama nya ninting hari minggu-minggu bulan-bulan wai. Mensia maya nya nyu nadai entu nyamai alai diau agi kebuah pia laban ninting hari seduai antu gerasi melaki bini entadi nyau nurun belama ari langit din ngiga mensia ke dempa seduai ba baruh langit tu deh. Tambah mega seduai muntang amai nurun ke dunya kitu laban nyau bisi jalai tengah seduai nurun deh. Ambis menua, ambis rumah panjai sereta langkau umai orang maya nya diserang seduai melaki bini lalu nangkap bala mensia ke dempa seduai. Nyadi nyuh muah seduai nurun ari langit tadi dia seduai tebisi mai raga ari langit nyin kena seduai nyimpan bala tubuh mensia ke udah mati dindik seduai tadi deh. Setiap kali seduai pulai ke langit kin penuh belama wai raga seduai nyo ni enda kasih anak kitai mensia pia iya. Ni enda bala mensia maya nya nyo ambis narai nakal da kereja ke seduai iya deh. Penusah tu nyadi beminggu-minggu bebulan-bulan. Berita raya tu tadi enda mukai-mukai wai pan nyo datai ba sida raja langit ke tinggi gari alai diau sida entu gerasi tu tadi. Laban sida mensia ke agi idup ba dunya nya tadi ngaga piring sereta bebiau lalu ngangauka Petara langit minta tulung minta sah minta saup lalu ngangauka sida ari langit nyin iya nya sida orang ari Panggau Libau. Nya orang ari menua kami deh kangau ke sida iya deh. Aku meh nya benung mandi aku meh ninga ku sida ke bebiau maya nya deh nya maku ri nya datai ba pendai nya maku nya berumban-rumban ku mandi datai ku ke rumah peda ku sida. Buat sida aya keling menya sigi udah baum beruai ngatur ke kenika ngutai ke pengawa tu deh. Ingin ingin lalat ka aku maya nya nya aku nusi kita. Nyadi raja langit tu ke suah agi disebut kitai iya nya keling. Aya aku deh. Pan lalu ngatur siku ari bala sida iya nurun ke menua mensia meda sereta ngabas nama penusah sida mensia din bangat tengah raya-raya nyadi nyadi nya. A nyadi nama laki ke diasuh Keling nurun ke menua mensia ne tadi iya nya Raja Tunggal ke benama Sagumbang. Nyadi Sagumbang tu tadi diasuh Keling nulung mensia ngalahka antu gerasi dua iku nya. Pia mega Keling lalu ngasuh siku ari bujang berani sida ke benama Darung Bawan. Sama enggau Sangumbang nurun ke menua munsuh kin enggau ngalahka antu gerasi nya. Nyadi Darung Bawan tu. Jauh besai wai tubuh iya ari orang bukai dia. Pia mega penemu iya mayuh agi ari orang ke bukai tu kumbai kitai sakti munyi ku orang Melayu deh. Ukai mega semina seduai aja diasuh Keling nurun ke langit kin tadi tang meh bisi siku da agi kaban Keling ke ngembuan penyelai penemu sereta pengering ari orang bukai iya nya ke benama Raja Runyam. Nya nemu kita. Iya tu ukai mensia Raja Runyam tu tadi. Tang iya tu bansa ke dikumbai kitai semengat tauka roh halus tauka roh goib munyi ku Melayu. Mesti kita tu tadi tanya-tanya deh nama kebuah kita enda kala ninga nama sida tu ba menua kami Panggau din. Nyadi beketu ke wai menyadi semua au. Nama kebuah nama sida nya tak nadai kala dinga kitai. Nyadi sida tiga tu tadi orang ukai ari Panggau Libau. Tang sida tiga tu kaban keling ari menua bukai tang sama ba langit din magang-magang. Kita mega nemu ne ba langit ukai mimit-mimit menua ba langit din ila ku nusi kitai cherita sida keling bekayau ba langit din nya. Bisi ku cherita nya. Sida iya ngalah tujuh serak langit endur sida iya ngayau enti kita ka nemu serak keterubah, serak kedua, serak ketiga nyentuk ke serak ketujuh din sida iya. Bedau agi cherita sida iya ke ngalah ke Apai Sabit Bekait nya nyau ila ku nusi kitai nyau lubah-lubah kitai asal meh kita selalu enggau aku ba ruai ditu nemu kita cherita nya ila. Kebuah Keling enda ngasuh. Buat Bungai Nuing enda ngasuh Laja enda ngasuh Sempurai enggau sida ke bukai nurun ke menua mensia kitu nulung kitai mensia maya nya deh. Ditusi orang ke bisi ampit enggau pengawa tu suba. Laban penusah ke nuntung menua kitai mensia maya nya ukai penusah kena serang kena kayau munsuh ari menua bukai ukai charut ngapa enggau bansa pangan diri enda. Tang meh penusah munsuh tauka antu gerasi nurun ari langit nyerang mensia. Nya kebuah Keling nemu sapa orang ti patut dianjung iya nurun ke menua mensia lalu ngelaban antu gerasi nya tadi. Nyadi nemu kita semua ni nama kebuah Keling enda nganjung manuk sabung iya empu deh nya nibuh ku nyebut agi au. Laban utai ke dilaban orang tu enda sebaka. Pia ke nyadi bisi. Bisi renggat eh bisi ringkat iya tadi. Enti bekayau maa nya baru manok sabung keling nurun tang enti antu aa bisi kaban iya ke bukai ga nemu ngatur belian ke utai nya pia ke tadi. Keling mesan sida iya ngasuh sida iya tiga nurun ke menua mensia lalu ngiga menua ke dikumbai Tumbang Pajangi nama menua re nya. Aku ari nya bisi agi bisi ninga nama menua tu agi bisi ba menua Kalimantan din Tumbang Pejangi. Nya malai aku nyu teringat ke jerita sida Tumbang Penyangi tu. Baka nya cerita tu au. Lama cerita tu dah ingat kita bisi petuai aku kala madah suba bisi petuai siku ke ari Kalimantan nya deka bekunsi ku cerita nya tu meh iya. Ti kita ke nemu kumai kita bula setaring tu kudi ooh orang ari Panggau empu tu bini meh ke bedau nyelapa deh. Ba menua nya, sida tiga mesti ngiga tiga iku lelaki ke endang sigi iya pugu iya raja berani ti bisi ba rumah ke dikumbai menua dikumbai Tumbang Pejangi nya tadi. Nyadi nama sida tiga iku raja berani tadi iya nya siku Rambang, kedua Ringkai, ketiga Sanggin. Kebuah Keling ngasuh ngiga sida tiga tu tadi laban sida tiga tu aja nemu ari ni entu gerasi nya nurun ke dunya mensia. Aa sida tiga pen sama nurun ke dunya mensia lalu enda ngerindang diri bejalai nengah kampung puang ngiga menua ke udah dipadahka Keling nya tadi. Datai ba menua siti, tanya sida iya nama menua nya ukai ga nama menua nya munyi ke sebut Keling ngagai sida tiga tadi. Nyau sida tiga bejalai baru lalu betemu ke menua orang ditanya sida iya baru menua nya tadi ukai ga nama menua nya munyi ke sebut giga sida nya tadi. Nya mua-mua sida ke bejalai ari ke menua siti ngagai menua siti deh, ari rumah panjai siti ngagai rumah panjai nyin ke nya ke tadi au. Nya baru sida tetemu ke menua ke dikumbai Keling nya tadi, iya nya menua Tumbang Pejangi. Nyadi menua tu bisi ba dunya Kalimantan Tengah din au, ingat kita nya neh. Bisi rumah panjai kitai Iban din panjai mama mai rumah nya ku madah kita. Nya utai ke digiga sida tiga ke nurun ari langit nya tadi. Datai dia, sida tiga pan lalu sambut orang mayuh. Pia mega orang rumah panjai nya lalu nanya ke pejalai sida tiga. Sida tiga pan lalu madah ke pejalai diri sereta ari ni penatai sida tiga lalu sapa nganjung sida tiga enggau nama kebuah sida nurun ari langit nyin. Ninga munyi utai dipadah sida iya tiga nya tadi, tak ngena dinga munyi padah tadi laban menua sida maya nya sigi benung iya siga sereta bala mensia pan sama takut magang enggai ke diulih hantu gerasi nya deh. Nya kebuah sida berumah panjai dia nerima penatai sida tiga lalu ngelaluka sida iya tiga niki ke rumah. Datai ba rumah, sida tiga pelalu nanya orang ke benama Rambang. Ringkai enggau Sanggin. Pengudah tadi, sida tiga ke digiga tadi pan datai ga ruai dia perlu betemu enggau sida tiga ke ari langit nyin tadi. Sida perlu berandau enggai muai masa enggai muai jam enggai muai hari agi. Segumbang perlu nanya sida tiga nama aja utai temu sida tiga bekaul enggau antu gerasi dua iku nya tadi. Lalu ari ni antu gerasi nya nurun ke dunya mensia kitu. Pia ke tadi au. Sida iya betiga penelu madah ka entu gerasi nya selalu nurun ke menua mensia ari siti bukit ti dikumbai Bukit Puruk Sendugoi. Ingat kita nama bukit nya tadi neh ke bisi ba menua Kalimantan Tengah di nyentuk ke diatu. Entu gerasi selalu nurun nengah bukit nya ti lebuh maya hari ujan nyala. Abis ujan nyala, entu gerasi dua iku nya tadi pan lalu lesap. Lalu antu gerasi dua iku nya chukup kering sereta kebal lalu nadai siku orang ba baruh dunya tu ulih ngalahka seduai antu gerasi nya. Nyengkaum kami tiga tu kendang sigi iya pugu ranya berani ba menua tu empu. Pia ku sida tiga nya tadi nerangka semua utai temu sida tiga ngagai Sangumbang deh. Am Sangumbang pan lalu nanya baru. Kati ke bukit nya tadi? Bisi jalai kini kena kitai niki tauka nengah bukit nya ke langit kin nuju menua sida entu gerasi kin? Pia ku Sangumbang nanya baru. Rambang balu nyaut, Pedis amai kitai ka kia tuai. Laban baruh bukit nya mayuh amai jelu siga baka ular enggau bala mayas tauka nyumbuh tunggal. Sereta ba tengan bukit nya mega bisi tiga iti lubang remaung ti selalu negung didinga kami ari rumah kami tu lebuh maya bulan purnama. Nya alai tak nadai berani siku kami semak bukit nya. Pia ku Rambang bejaku. Am ninga munyi nya Segumbang pan lalu merening kaban iya dua iku nya. Am keti baka buat bisi jalai bukai runding seduai dei. Pia ku tanya Sangumbang. Raja Runyam malu nyaut. Ti pasal jelu siga nya. Aku ulih ngelembutka semengat sida iya lalu ngasuh sida lemi tulang sereta tinduk magang-magang. Tang jelu remaung nya aku nyerahka ngagai buat tu awakka bebuti enggau sida tiga remaung nya ba atas bukit din. Pia ku Raja Runyam lalu malik ngagai Darung Bawan ke duduk ba sepiak iya nya tadi. Humm. Pia ku iya wai. Nadai entu mayuh jaku orang menua. Sida serumah dia ka ngeri-ngeri meda pemesai langkar tubuh iya nya jauh besai agi ari sida serumah nya dia. Iya ga tinggi. Iya tama keruai ke tadi wai nyung kenduk sema ku jaku empa peninggi iya nya deh. Maya nya, hari sigi nya udah malam, sida pa lalu putus jaku. Pagi pegila, sida iya sama nurun ari rumah tumu pagi ngelawa Bukit Kalai Antu Gerasi nya nurun ke dunya. Aa dipandak kitai jerita tu deh. Pagi sigi, pagi siti nya sida enam pan lalu sama nurun ari rumah. Datai sida ba bukit ke ka dilawa sida entadi, sida sigi udah meda bala ular ke bisa-bisa sigi udah ngayanka diri magang wai baka ke nemu sida tubuh enam tadi datai ke iya. Raja Runyam pelalu madah, Ti kita nadai meda aku legi kita anang ngiga aku. Pia ku Raja Runyam. Sereta iya udah ambis bejaku nya tadi wai iya palu lesap. Sida bukai sama bela bedau engkebut magang laban nganti Raja Runyam ngelembut ke tulang sida ular ke bisa-bisa tadi deh. Dipeda sida iya wai ular ke bisi ba dia tadi nyau ngemenuh kaki bukit nya empa pemayuh ular nya dia. Peda enda lama udah nya Raja Runyam palu ayan ga baru. Dia lalu bejaku. Ngadang kitai enda lama da agi hari deka ujan nyala. Lalu antu gerasi dua iku nya legi pan lalu nurun kitu. Pia ku Raja Runyam. Am Sang Umbang pan lalu bejaku. Kita tiga legi nibuh enggau kami niki ke bukit kin. Kita tiga legi ngelaban ari baruh tu aja. Ti ulih tanchang kita ngena rutan enggau randau kaki siku ari seduai legi awak ke seduai ulih labuh ke tanah kitu. Nya baru nyamai kitai ngalah ke seduai nya legi. Pia ku Sangumbang. Udah nya tadi Raja Runyam pan lalu bejaku baru. Aku tadi udah ngasuh madik aku ke nyaga pintu langit din. Ngasuh iya lama agi muka pintu langit nya legi ambi kitai ulih munuh seduai antu gerasi nya. Laban seduai iya dua ukai siku nya alai kitai bebagi tubuh. Aku ngasuh nuan legi buat rambang nungkun siti insap lalu diujak ke nuan ba tanah. Ba baruh daun kayu ambi enda kena ujan, ambi enda padam. Nyadi, ujan nyala tu legi nitihka api insap ke ditungkun kitai tu. Pama insap tu ambis legi, ujan nyala pan ambis. Nya alai, kitai mensia ngerumban enggau naka ulih, kena aja nama chara, kena aja nama penemu, kena aja nama ubat dikemisi kitai. Laban tu belaban enggau antu gerasi ukai belaban enggau mensia. Aku enda ulih masuk tembus ke tubuh antu gerasi nya legi laban seduai nadai semengat. Laban seduai ga antu ga deh, nya kebuah aku enda ulih ngelemi ke seduai iya ukai baka jelu. Pama kitai enda bamai amai legi seduai deka lepas ari tu lalu deka ngachau ngeregau ngagai menua mensia ke bisi ba ditu. Nya alai. Tu meh maya iya kitai berempas pulas. Pengawa tu mesti tembu sehari tu enggau seduai mesti mati sebedau ujan nyala tu ambis lagi. Pia ku Raja Runyam wai. Aya palu lesap enda lama nya tadi nyau limpang ke langit kin dulu betemu enggau madi iya ke ngi nyaga pintu ujan tadi tadi. Minta tulung inya tadi ngasuh hari ujan nyala maya nya lalu ngasuh ujan nyala nya lagi lama agi laban sida nya bisi pengawa ba baruh dunya mensia dia. Pia ku nya tadi. Sereta Raja Runyam ambis bejaku nya tadi amat tak baka ke diajih. Hari maya nya pan lalu ke beris ujan labuh nelian. Rambang pan lalu berumban nungkun insap lalu diujak ke ba baruh siti daun ambi bisi ngelindung insap nya lagi ambi kena padam. Meda ujan udah labuh Raja Runyam lalu lesap. Peda enda lama udah nya wai semua ular ke bisi ba dia tadi. Pan lalu lembut magang lalu belubah lubah lubah sida enti tadi ngali kediri tak lalu tinduk dipeda sida iya. Peda ku Darung Bawan wai tang kechit ke ke kaki bukit kin lalu belawa niki ke atas kin tadi. Nadai. Nadai nganti-nganti agi tadi ujan ke sigi tudah mayuh ujan nyala sigi tudah benung nyadi ke maya nya tu. Sangumbang pan lalu belawa ga niki ke bukit kin lalu nadai dipeda agi. Sida tiga ke ba baruh dia tadi lalu berunsut ke ubat magang-magang. Udah tembu berunsut ke ubat, sida pan lalu belawa ke babas tisi kia lalu pepantap ke randau enggau betarit ke rutan. Enggau naka mayuh ke ulih diambi sida iya menya tadi peda enda lama udah nya sida pan datai ga ba kaki bukit dia tadi. Iya pama udah berunsut ke ubat deh sigi nadai lama magang ngereja utai pengawa sigi lempung asai tubuh. Ang Rambang lalu mai seduai ngaga siti panjuk dikena nyintak kaki antu gerasi nya legi. Pia ko runding Rambang nya tadi. Nama deh sida iya tiga wai lalu sama begaga ke panjuk. Dinga ke wai nya negung utai ari atas bukit nyin. Sida Rambang ke baruh nya tadi pun sama malik ke atas ke magang sekali sida iya meda. Darung Bawan benung beperekuh bibat enggau remaung ke tengan bukit din. Nyadi udu seduai nya din tadi. Orang menua nya wai narai takut lalu ke utai ke bansa nya ngipak ke tubuh ke besai meh nya tadi deh. Aa peda enda lama udah nya utai pan lalu besepur labuh ari puchuk langit nyin. Sengumbang pan lalu belalai ba selepak batu dia laban iya nyau ninga munyi utai ke datai ari atas nya tadi deh sereta iya mega udah ulih tepeda kaki entu gerasi nya tadi. Dia Sangumbang. Tak lalu enda bebah iya wai. Tak lalu dipaut iya kaki kanan antu gerasi nya tadi. Peda ko tudah antu gerasi nya tadi wai. Nyau tegelinchir-linchir lalu labuh bebelat ari atas bukit nya tadi ke baruh kin. Nyadi lebuh maya nya antu gerasi ke bebelat tengah bukit nya tadi dia dikena mukai-mukai remaung siku baru pansut ari lubang nya tadi laban ke ninga munyi nyawa remaung siku dulu tadi nyau negung maya tumu pagi baka nya. Ni enda negung pama utai chekak. Darung bawan tadi deh kumbai kita enda kering darung bawan nya tadi. Remaung nya tadi pan lalu bebelat ke di duju antu gerasi ke labuh ari atas nya tadi. Ukai nya meh main ka pemesai antu gerasi nya tadi deh. Tambah ga bukit tadi tinggi udu. Kita mega ga ninga tadi nah. Keti nya tuchung bukit nya nyau ngilah remang nya. Aa meda laki iya nyu nadai agi ba bukit dia, dia da bini antu Gerasi ke benama Gerasa tadi pan lalu belubah-lubah ga nurun. Darung Bawan pan sama mega bebelat labuh ke tanah kin sambil iya beperekuh enggau remaung nya tadi. Dinga ke munyi wai antu Gerasi lelaki nya tadi labuh ke tanah kia tadi nyau munyi guntur mechah ke langit. Berenyang aja tanah maya nya diasaika sida ke tinggal ba rumah panjai din. Begetar aja utai nya dia biasai ke sida iya maya nya. Ukai nya memit ga antu gerasi nya deh. Sereta antu gerasi tadi terengkah ba baruh din, Darung Bawan mega terengkah ga ba tanah. Udah nya tadi, Remaung siku kena duju entadi pan lalu terengkah ga ba tanah dia. Bedentu maja munyi utai nya dia alai sida ke labuh nya tadi. Antu gerasi nya tadi lalu bedau angkat iya, bedau dapat angkat. Iya tadi nyau sebingau sereta pedis pala iya. Dasai ke deh laban kelabuh ari utai ninggi-ninggi entadi deh. Aa sida rambang pan lalu beguai-guai belanda nuju kaki Entu Gerasi entadi sambil ke mai rutan sereta randau ke udah gaga sida iya kena nanchang kaki Entu Gerasi entadi. Datai ba kaki dia rutan enggau randau entadi pan lalu dibelit ke sida iya ba kaki muak ari sepiak kanan Entu Gerasi nya. Pengudah tanchang rambang rat-rat ringkai pan lalu belawa naban ke randau entadi belawa ngelingi kaki bukit nya tunga ari sepiak kiba. Sanggin penelu belawa ga naban ke rutan belanda ngelingi kaki bukit muak ari sepiak kanan nya tadi. Enda lama udah nya seduai palu betemu ba tengah-tengah kaki bukit dia. Randau enggau rutan tadi palu tanchang seduai mati sekali awak ke enda tebuka agi. Seduai pelalu sama belawa ga mua kin baru laban ke sigi orang berantu empu deh wai sereta mega udah berunsut enggau ubat deh nya kebuah sida tiga tadi tak nadai pedis sida ngaga utai semua nya. Kitai mega nemu pama bukit. Ukai nya ulih sekejap-sekejap ding belanda ngelawa bukit nya neh. Laban munyi ku aku tadi laban nya siti berantu ne. Sigi kita mega ninga tadi sigi pugu raja berani nya tadi sekali orang kecit aja nya. Sereta rambang meda seduai udah datai ba dia rambang perlu macha puchau siti dikena iya ngerat sereta nguat ke rutan enggau randau tadi ambi kena putus ngapa. Utai ba tisi dia wai nyu malai alai darung bawan bebinsai belaban enggau remaung nya tadi. Sida tiga perlu napatka remaung siku da agi ke labuh bebelat kena nuju antu gerasi nya tadi. Mua ari sepiak kanan, Darung Bawan mu belaban enggau remaung siku. Mua ari sepiak kiba antu gerasi ke agi gali entadi pan sida iya tiga belaban enggau remaung ke labuh kediri nya tadi. Raja Runyam enda lama udah nya pen lalu datai sepiak ngumbang iya tadi beta bukit din endur ngumbang ke belalai nya tadi deh. Laban ke dikangau ke ngumbang ke iya nya meh datai ke iya tadi. Seduai sama belalai ba selepak batu dia. Laban enggai ke dipeda bini antu gerasi nya legi deh. Nganti udah nurun ke baruh mimit legi baru tua sama ngeruntun kaki indu nya. Pia ko Sang Ngumbang wai. Raja Runyam ngauk ke iya aja. Seduai sama bela nengkila ke antu raya ne tadi. Eh antu raya ke antu gerasi ne tadi ari tisi dia. Orang ba baruh din wai anang nanya ke agi. Ni ke munyi panjung, ni ke munyi remaung negung menya din tadi. Ni ke munyi pantap menya din tadi. Bedau agi munyi kayu patah ke sebelah nya alai duju remaung nya terengkah kiba kanan tadi. Bini antu nya anai ibuh ke munyi nya iya laban ngelama tu baka nya deh munyi sida mensia ke baruh din ti lebuh seduai datai ke baruh kin deh. Aa peda enda lama udah nya Remaung ke belaban enggau Darung Bawan nya tadi lalu luput. Aa Darung Bawan lalu engkechit ngagai sepiak ke iya ngagai sida tiga belaban ke Remaung nya tadi. Meda Darung Bawan nyau nengali kediri aja Remaung nya enda ngelak sida tiga dia rambang mai buat dua iku nya lalu pindah ke sepiak ke iya baru. Sida tiga lalu engkechit ga meraka tubuh Antu Gerasi nya tadi. Datai dia sida tiga lalu nanchang kaki enggau jari Remaung nya tadi. Pengudah tembu tanchang, Rambang pan lalu macha puchau tanchang tadi ambi kena tebeleka ngapa lalu tanchang nya mega tanchang mati. Nama kitai enda nanchang kaki kiba Antu Gerasi nya deh? Enggai ke nya lagi dani lagi, enggai ke iya nya lagi nyung kuda. Manah kitai nanchang kaki kiba Antu Gerasi nya diatu. Pia ko Saging wai madah ngagai seduai iya. Ninga pia seduai tadi pan sama bela setuju ke penemu Sangging nya tadi. Lebuh sida tiga baru datai ba kaki Entu Gerasi nya tadi. Tak baru ka nanchang kaki Entu Gerasi nya tadi tudah rambang nya wai. Peda ku Entu Gerasi nya wai tak lalu ngeleda ari iya keluput nya tadi akai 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 nya iya bulih. Entu Gerasi nya tadi pan lalu duduk sambil megai pala iya ke pedis nya tadi. Sekali iya meda kaki iya wai. Nya udah ditanchang orang ngena rutan enggau randau mua ari sepiak kiba. Iya alit bendar ati meda kaki nya tetanchang orang. Sekali iya meda sepiak nya tak bisi orang siku ai. Besai amai tubuh ari mensia sida ke ngelama tu ke benung perekuh enggau remaung dia. Sereta iya meda tak bisi orang nya dia tadi deh iya palung kuda ngelepaska kaki iya kena tanchang nya tadi. Laban iya nemu nyawa iya nya sigi enda selamat agi laban sida mensia nyau bisi berani ngelaban iya ke nya ku ati iya tadi. Iya ke angkat nya tadi lalu ka ngelari kediri pulai baru ke langit kin. Tang meh randau rutan ke nanchang kaki nya tadi tak terit amai ida asai ke iya. Dintun enda alah ditarit enda galah enda ga putus tali randau nya tadi deh. Iran iya laban ngelama tu nadai utai nalah dentun iya. Tang ke sekali tu randau rutan nya tak lekat ba kaki iya nya ke mai iya tusah amat ngelepas kediri tadi. Iya pelalu nyerauh hari baruh enda ngasuh bini iya nurun ke iya ke tanah ke iya. Laban sida mensia deka munuh tua pia ko laki iya madah hari baruh tadi. Aa ninga pia bini iya pan lalu beguai-guai mulai kediri ke atas langit kin baru. Aa tak bedau sempat tudah bini yang tadi wai ka nyingkang pulai kata langit kin baru. Dia dia ngasai kaki kanan enggau kaki kiba iya wai. Tak ngasai ke bisi ditarit orang. Dia deh kaki yang tadi tak lalu tegelincir ari endur ke berindik nya tadi. Tang jari iya sempat paut ba selepak batu ke endur iya bepaut nya dia tadi deh. Nya meh ko jerita bini antu Gerasi tadi nyau rauh-rauh minta tulung laki iya laban iya nyau ka labuh ke baruh kin. Meda pia, Sang Ngumbang pan lalu mai Raja Runyam ngentun udu agi kaki antu Gerasi tadi. Seduai sama betumpu ba selepak batu dia tadi ngecha ke bulih agi deh kaki tadi enu alai benumpu tadi. Di paut seduai enda ga ulih di entun seduai enda ga alah tadi. Antu gerasi nya tadi ngumba enda ga meti kayau tadi ka aku. Iya tadi nyura rauh minta tulung laki iya ngepia mega bendar amat ga nya ngetan kediri enggai ke labuh ke baruh king. Laki ke ba baruh din pan kuda ga. Benung sang ngumbang ke bendar amai ngentun kaki antu gerasi tadi. Dia iya malik ke sepiak. Sekali iya nyau nadai tepeda ke Raja Runyam ba sepiak dia agi. Iya kini ke penunga Raja Runyam nya deh. Tusah mati iya wai. Ngenang nyau iya kediri diri betarit ke antu gerasi nya legi lalu antu nya pan ulih pulai ke atas ke baru nama penyadi pia ko runding iya. Iya lalu rerauh wai sang ngumbang tadi ngangau ke darung bawan. Minta tulung siku nya narit kaki entu gerasi nya. Nadai ga siku nya nyaut iya. Sang Ngumbang nyu nadai daya agi, entu gerasi ntadi pemakin lama makin ulih narit diri ke atas kin. Belubah-lubah ke narit diri nya tadi deh laban sepi iya kaki sepiak udah nyu nadai orang narit agi nyu lempung dasai ke iya deh. Semina kaki sepiak kiba aja ke agi berasai tarit entung orang enggau neka pengudu ntadi. Sang Umbang lalu teringat ke sida tiga iku pugu Raja Berani nya tadi ke ba baruh din. Iya lalu ngangau ke sida tiga iku nya tadi niki ke atas kia nulung iya. Tang sida tiga iku nya tadi pen sama narai nyaut kangau nya tadi ga. Nya meh ko nyerita Sang Umbang tadi wai iya nya tadi sigi nadai pikir agi nadai daya agi laban nadai orang nulung iya narit antu gerasi nya enggai ka antu gerasi nya ulih mulai kediri ke langit kin. Ari aku tu mati. Mati ga aku tu taban ka entu tu ke langit kin agi dunya sida din. Asal meh aku tu enda nyerah ngapa narit iya tu enggau naka ulih lagi. Pia ko Sang Ngumbang bejaku kediri tadi. Iya nya tadi nyu nadai daya agi deh laban nyu kediri diri iya narit antu gerasi nya tadi deh. Sekali enda lama udah nya wai iya tak ngasai ke bukit nya. Nyu berenyang dasai ke Sang Ngumbang tadi ari baruh nyin. Bukit nya maya nya didasaika nya baka ka runtuh. Segumbang lalu beguai guai malik ke baruh kin engka tak kaki bukit tak runtuh di duju tumpu entu gerasi baruh din deh ke laki ke labuh tadi pia pikir iya. Engka enda nakal agi ga bukit nya tadi laban merat entu gerasi ke tarit kaki nya tadi deh pikir iya aja nya. Iya nguji malik ke baruh kin dia iya tak meda tiga iku remaung benung belanda. Nuju iya kia ke atas kia. Ba sepiak remaung tadi Darun Bawan ga belanda nuju iya ke atas kia. Udah nya sepiak da agi iya tak meda Rambang Ringkai enggau Sanggin pan lalu sama mega belawa enggau naka pengelaju iya ke atas kia tadi. Aa nama agi deh naka meh pengaga ati Sangumbang meda bala iya tadi nya udah datai magang-magang kia nulung iya lebuh maya ke nyu nadai daya kediri-diri dia tadi. Dia iya meda Raja Runyam udah bejamah amai wai narit kaki entu Gerasin tadi ba sepiak iya dia. Gaga amai mua iya. Sengumbang maya nya wai meda kaban iya nyau bela datai megang nulung ngesah kia. Rambang seduai Ringkai pan lalu nulung Sengumbang narit kaki antu nya mua ari sepiak kiba. Sanggin pan lalu nulung Raja Runyam tadi narit kaki antu nya mua ari sepiak kanan. Nyadi Darun Bawan. Enggau tiga iku remaung nya tadi pan lalu kechit ngilah mua entu Gerasin tadi pan lalu terengkah ba tuchung bukit din sekali. Datai sida iya empat ba tuchung bukit dia tadi, dia deh sida iya empat pan sama-sama serentak. Tang lalu kechit ari tuchung bukit nya tadi lalu terjun nyelinting mua entu Gerasi nya tadi. Remaung tiga iku nya tadi pan sama mega terebai. Ke baruh kin. Darung Bawan pan sama mega lalu ngedar ke jari kanan iya nyelinting idung entu gerasi nya tadi. Enda lama udah nya wai, peda ku pechah pala entu gerasi nya tadi laban bekau bukut jari kanan Darung Bawan nya tadi. Reta maya nya, kaki enggau jari Remaung mega lalu nerekam tubuh entu gerasi nya ngicha ke jari entu gerasi nya tadi tau tebeleka ari endur ke bepegai nya tadi. Aa nama deh peda enda lama udah nya jari entu gerasi indu tadi pan lalu tebeleka. Iya palu labuh. Sida lima kari baruh nya tadi ke narit kaki entu gerasi tadi penyau bela bepegai bepaut ba kaki antu nya magang-magang laban nyau ngasai ka antu nya nyau udah labuh. Dia remaun teriko tadi pan lalu terebai enggau nangka pengelaju nangkap sida lima tadi bela bebagi tubuh magang sida tiga tadi nangkap sida lima iku nya. Sida lima nya tadi pan dingkah sida remaun teriko tadi. Ba atas tubuh antu gerasi ke kelabuh nya tadi. Semua sida nya dia tadi sama udah tepanggai magang tauka nepan ba tubuh antu gerasi nya magang-magang. Peda enda lama udah nya wai. Dunya maya nya diasai ke semua mensia ke diau ba dalam menua tu. Berenyang laban penerengkah antu gerasi indu ke benama Gerasa nya tadi. Iya ke terengkah entadi pan betul-betul ninggang laki ke agi benung degi-degi ba baruh tadi ke benung kuda entadi lalu tenda bebah laki nya tadi pan lalu mati ditinggang antu gerasi indu tauka tinggang bini empu nya tadi. Ari maya nya pan lalu badu agi ujan nyala, insap ari tungkun rambang tadi pan ngam-ngam ga lalu padam tekala nya. Seduai antu gerasi ke mati entari enda lesap laban seduai udah mati deh ti seduai agi idup baru seduai ulih pulai ke menua sida ke langit kin ke nya ke nya tadi. Ko jerita bangkai seduai melaki bini suba nya diatu nya udah nyadi bukit siti ba dia. Bukit dia besai amai wai tang enda tinggi. Nyadi pengawa kitai tu udah tembu antu gerasi tu pan udah mega mati laban kitai. Kira ka ambis pengawa kami tiga tu nya alai kami tiga tu nyuka mulai kediri ke langit kin baru ga. Pia ku Sang Umbang bejaku madah ngagai tiga iku sida rambang tadi. Nai. Baka ni ke enti pegila lusa antu gerasi nya nurun baru ke dunya kami mensia kitu lalu ngachau kami. Baka ni kami deka minta tulung kita baru deh tuai. Pia ku Rambang nyaut Sang Umbang tadi. Emm anang ngirau kita ti sida agi nurun lalu ngachau kita nyeregau kita kitu kita tau ngangau kami baru ayan kita piring lalu ngangau kami bisi kami ninga ila deh. Pia ku Sang Umbang. Sagi bukit tu enda tumbang enda runtuh sagi nya meh sida entu gerasi nya ila ulih nurun bukit tu kitu. Lalu penusah tu enda ngetu naka tu aja. Pia ku Ringkai bejaku. Ninga munyi nya Segumbang pelalu merening agi tunga bukit kin. Sekali iya tepeda ke Raja Runyam ti tebaru pulai rata bukit nyin lalu terengkah ba mua sida iya dia. Ndai nama pengawa diunggal tebaru datai ratas nyin. Pia ku Sangumbang nanya Raja Runyam enggau mua Iran tadi tu. Mulai ke semengat tiga iku remaung nya tadi ngagai tubuh sida iya bempu. Laban tadi semengat darun bawang dipasukka aku ba dalam tubuh tiga iku remaung nya. Nya meh di meda remaung nya tadi nyau enda ngachau kitai lalu nulung kitai tadi laban remaung nya enda nemu diri ba dalam tubuh sida tadi simpan aku semengat darun bawang. Lalu semua semengat ular ke bisa nya tadi dipasukka aku magang-magang ba dalam tubuh Darun Bawan ga enggau dibagi aku mimit ngagai tubuh sida tiga tu tadi. Nya medi meda semua sida tu tadi ulih belanda niki bukit tu baka ular enda nemu labuh. Ti enda pia tadi udah tentu enda alah tua kediri narit kaki antu gerasi ari atas langit nyin tadi ukai dina ngasaika pemedih tadi. Kitai ukai nya ulih lama ngereja pengawa tu laban tu pengawa berumban. Nya alai munyi ke aku tadi nama aja chara sigi dikena magang-magang. Asal meh pengawa tembu, asal meh antu gerasi nya mati. Pia ko Raja Runyam nya nyaut Sagumbang nya tadi. Sida ke bukai nya bela bengap-bengap magang wai ninga utai ko Raja Runyam nya tadi. Laban sama enda nemu nama utai ke nyadi nya tadi deh. Laban sama enda nemu nama utai ke digaga Raja Runyam nya tadi deh. Pengudah Sang Ngumbang nemu baka ni jerita ke bendar iya baru iya nemu nama kebuah Raja Runyam tetap lesap enda lama lebuh enggau iya narit kaki antu gerasi nya batas din tadi. Sang Ngumbang pan lalu malik baru ke atas bukit kin. Dipeda iya ari baruh tu amai besai sereta tinggi bukit nya ku ati iya din. Dia Sang Ngumbang pan lalu malik ngagai Darun Bawang. Maya nya Darun Bawan nemu nama reti utai ku Sang Ngumbang nya tadi. Tiga iku nya laban Ringkai enggau Rambang enggau Sanggin tadi sebana ke sagi bukit nya agi dia, sagi nya antu gerasi nya ulih nurun ari bukit nya. Pia ku reti ne tadi au. Orang menua nadai mayuh nyaut, nadai mayuh jaku orang menua. Humm. Pia ku iya tadi. Enda lama udah nya wai Darun Bawan lalu mejam ke mata iya. Dia enda mukai-mukai wai bisi leka jaku pansut ari mulut Darun Bawan. Baka tu utai ku iya. Au meh. Awak kantu gerasi enda nurun ari bukit tu agi udah tu ila. Aku mantaika kita semua nama reti pengering ke bendar iya. Pengudah bejaku munyi nya tadi wai, iya palung kechit ke tengan bukit kin datai iya ba din. Iya lalu malik ngagai Raja Runyam. Raja Runyam ulih ninga nama utai ku Darung Bawan tu tadi taja pen Darung Bawan tu bejaku semina ba dalam ati aja. Raja Runyam pen lalu mai sida sebuat ke bediri dia tadi sama mindah jauh agi ari bukit nya dia. Peda enda lama ke udah nya wai, Darun Bawan pan lalu ngkechit baru. Tang meh tenda mukai-mukai iya ke ngkechit nya tadi. Pan lalu numpu tauka nendang ba tengan bukit nya dia wai. Peda ko bukit nya tadi wai. Tang enda bebebah. Tang lalu patah ari tengan lalu rebah labuh ke baruh lalu ninggang bangkai dua iku antu gerasi ke udah mati lakak-lakak baruh nya tadi. Nya apa deh. Nyadi bangkai seduai nya pan lalu tenggelam ke dalam tanah kin laban udah tinggang bukit nya tadi. Nya peda kita pengering Darun Bawan tu. Nya reti jaku ti ko iya nya tadi. Ukai anchi-anchi ke pengering iya nya tadi le. Bepun ari nya meh menua kitai mensia nyu nadai agi kachau, nyu nadai diregau antu gerasi agi nyentuk ke diatu laban bukit ke suah titi antu gerasi nurun ke menua kitai kitu suba pan udah patah tumpu Darun Bawan nya tadi. Peda enda lama udah nya, sida tiga pan lalu lesap magang-magang udah mulai ke terimpu ke langit kin. Rambang, Ringkai enggau Sanggin pan lalu mulai kediri ga enggau ati senang laban pengawa sida nya udah ga tembu. Lalu bepun ari nya sida ba menua nya nadai takut agi idup. Pengidup kitai mensia nyau baka selama nadai agi takut sereta nangi ka antu gerasi nya tadi. Tang enti nasib enda manah lebuh maya hari ujan deh enti jai mimpi tauka bisi punik aaa nya sigi nantu berapa nya. Ukai ka kitai ngajih tang munyi ka orang tuai tadi enti maya ujan nyala tau anang nurun bejalai ke tanah dulu ngetu dulu pia ko orang tuai. Nyadi bala semua bala peninga nya kati baka rindang kita wai duduk beperau tadi aku bekayuh kitai sambil nusi kitai ensera. Kitai udah datai ba penyangkai. Bah sapa ke dulu luan nyin tanchang ka tali ti nya nya tamat ka tali perau kitai nya guai kitai guai kitai tu lagi sama nurun ke tebing ke magang-magang. Nyadi. Kera ke naka tu jerita antu gerasi ke nurun ari langit nya tadi ngachau menua mensia dilengka ka aku au. Ba cherita ke bukai ila aku mai kitai bekayuh baru mudik ke ulu sungai baru au. Laban bisi ga siti cherita ila ka tusi ku agi kita. Nya lain ga cherita nya sebengkah ga cherita nya ngagai aku madah ke dulu tang bisi anang irau kita. Nyadi. Lengka ka aku naka tu dulu, naka tu kitai begulai wai nyu penat jari aku bekayuh ka kitai. Bukan nya mimit ka tubuh kita nya tadi deh. Bukan nya semua pemerat nya tadi deh. Tang taja pia aku deka datai baru ila mai kitai sereta nusi kitai ensera ke manah-manah baka tu. Nyadi anang laju kita nyukung pengawa aku sereta support pengawa aku au. Nya aja ari aku nya tuan raja bujang ari Panggau Libau nya dikumbai orang Bujang Pagarian. Ini ingat semua sigat semak selalu. Bye bye.